Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub nawb, es Vajtswv hlub peb txhua leej txhua tus, tsom kwm rau peb txhua leej txhua tus, tiv thaiv peb txhua leej txhua tus, saib xyuas peb txhua leej txhua tus, es peb thiaj li muaj feem ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis hais nruab hnub lossis hmo ntuj, peb tseem niaj hnub muaj txoj sia nyob, twb yog Tswv Yexus yog tus tiv thaiv peb tag nrho tib si. Cov uas paub Vajtswv thiab tsis paub, nkag siab Vajtswv thiab tsis nkag siab, cov uas tawm tsam Vajtswv thiab tsis tawm tsam Vajtswv, Tswv Yexus yeej tiv thaiv tag nrho hauv tib si, kom hais tias txhua yam, txawm yog teeb meem, txawm yog kev mob kev nkeeg, yam dab tsi los paug rau peb ib leeg twg, twb yog Tswv Yexus tso cai mas nws dab thiaj ua tau teeb meem tuaj xwb. Ces tej teeb meem uas dab ua tuaj ntawd twb vim yog los ntawm peb tej kev txhaum uas peb tsis paub, ces peb ua txhaum mas tus dab uas ntxwg nyoog ntawd raws li Tshwm Sim tshooj 12 nqe 10 mas nws thiaj li muab Vajtswv cov me nyuam coj mus foob rau Vajtswv nruab hnub hmo ntuj. Yog tus dab ntawd los ntawm peb txoj kev xav los haub peb lub siab, kom peb txiav txim siab mus ua txhaum. Ces thaum peb lub qhov ncauj tau hais tej lus txhaum, lossis peb lub qhov muag tau mus saib tej yam txhaum, peb lub cev tau nqis tes mus ua tej yam txhaum, ces yog peb tsis muab lees rau Tswv Yexus, es yog peb tsis tso tseg, ces tus dab ntawd thiaj li mus foob rau Tswv Yexus txog tej peb tau ua. Mas txawm feem ntau ces Tswv Yexus yeej tiv thaiv hais tias rau qhov cov me nyuam no tsis tau paub dab tsi. Tiam sis hnub peb los rau ntawm Yexus lawm, peb los txais txoj kev cawm dim, peb los lees txim thiab tso kev txhaum tseg tag lawm, mas peb ua txhaum es peb tsis lees ntxiv, peb twb paub lees txim los peb tsis lees lawm, peb twb paub tso kev txhaum tseg los peb tsis tso, peb twb paub zam txim rau lwm tus los peb tsis nco qab zam txim. Qhov no yog lub qhov rooj uas peb qhib rau dab tuaj tau rau ntawm peb. Mas thaum peb twb paub lees txim, peb ho tsis lees, thaum peb paub zam txim, peb ho tsis zam. Mas cov no twb yog qhov peb pib tau tej no, twb yog dab haub peb lub siab peb thiaj ua tau li ntawd. Ces thaum peb mus ua li ntawd lawm, ces Yexus yeej tseem yuav tiv thaiv peb. Tiam sis yog peb tsis tso tseg, ces Yexus yuav tso cai rau dab los mus ua teeb meem rau peb raws li peb txoj kev txhaum. Mas tej ntawd puas yog Yexus ntxub peb, puas yog Yexus tsis hlub peb? Yexus yeej hlub peb, yeej tiv thaiv peb kawg nkaus li, tiam sis nws muaj ib pluaj siab hais tias tiv thaiv peb, tiam sis muaj ib pluaj siab yuav kom peb tig los rau ntawm Vajtswv, tig los rau ntawm Yexus na, es kom peb muaj feem rau lub ntuj ceeb tsheej, kom peb tso kev txhaum tseg. Mas yog li ntawd nws thiaj li pub qhov teeb meem ntawd los raug rau yus. Ces thaum yus raug teeb meem, yus thiaj li tig los soj ntsuam tias kuv ua txhaum li cas lawm ne? Mas tig rov qab mus rau Yexus, thov kom Vaj Ntsujplig qhib yus lub siab, kom yus pom tej kev txhaum uas yus tsis tau muab tso tseg, es yus muaj txim yus tsis tau muab lees, muaj lwm tus ua txhaum rau yus, yus tsis tau zam txim rau. Muab cov no lees kom tag, zam txim rau tib neeg kom tag, kaw tej qhov rooj no kom tag, es yus ho tso kev txhaum tseg kom tag, mas tej teeb meem no thiaj tsis raug rau yus. Txij no lawm yav tom ntej uas yog lub sij hawm yuav kawg lawm tiag tiag ntawm lub ntiaj teb no, cov uas tsis tau paub Vajtswv ces lawv xav hais tias tseem tshuav ntau ntau tiam ntxiv. Tiam sis cov uas paub thiab nkag siab txog Vajtswv txoj lus ces pom hais tias lub ntiaj teb no twb tsis muaj chaw mus lawm. Pej xeem sawv tawm tsam nom tswv rau qhov nom tswv tsis ncaj ncees. Nom tswv mus txais nyiaj ntawm tej teb chaws loj los mus txhim kho nws lub teb chaws. Tiam sis thaum nws txais tau tej nyiaj ntawd, nws tsis coj los txhim kho nws lub teb chaws, tsis coj los txhim kho tej kev lag luam, txhim kho tej vaj tej tsev tej kev, tsis coj los mus txhim kho tej tsev kawm ntawv, es cob qhia kom muaj cov tub kawm ntawv es muaj kev txawj ntse mus rau kev lag luam, muaj kev txawj ntse mus rau kev ua vaj ua tsev, kho vaj kho tsev, kho kev es cov neeg txawj ntse rov qab los txhim kho nws lub teb lub chaw. Ces nws tsis muab cov nyiaj los mus siv rau tej no. Ces thaum nws mus txais tau los mas nws mus txais mas nws txais coj los mus txhim kho lub teb chaws, tiam sis nws tsis txhim kho. Ces nyob rau tiam kawg no mas tus twg los tus yuav yuav nyiaj xwb. Ces thaum nyiaj nyob ntawm nws tes lawm ces nws cia li tso nyob ntawm nws tes. Mas lub teb chaws thiaj li tsis loj hlob. Kev noj kev haus los tsis loj hlob, kev lag luam los tsis loj hlob, kev kawm txawj kawm ntse tsis loj hlob. Pej xeem tsuas muaj txom nyem zuj zus, ces nom tswv tswj pej xeem. Cov tsis paub dab tsi ces kuj nyob twj ywm. Muaj ib txhia lawv pom tej teeb meem no, ces lawv thiaj li sawv tawm tsam nom tswv. Mas tam sim no nyob thoob lub ntiaj teb no, muaj kwv yees li rau xya lub teb chaws yuav poob rau theem no. Pej xeem yuav sawv tawm tsam nom tswv. Lub teb chaws uas Sri Lanka uas Sona nug txog nag hmo, yog thawj thawj lub teb chaws uas pej xeem npau taws, ces pej xeem kwv chij, twb tsis yog kwv chij xwb, cia li tuaj mus qw taug kev tas phab tas pheev tsis ntshai tuag, es kom nom tswv cia li txo khiav tawm, txo nws lub meej mom, tsis pub ua nom tswv lawm khiav tawm. Mas pej xeem tsis muaj chaw mus lawm ces pej xeem mus tsaus nom tswv, paub txog nom tswv kev tsis ncaj ncees. Ces lub teb chaws tid, cov teb chaws me uas tid, cov teb chaws loj nuj nqis them tsis paub tag, twb vim yog cov nom tswv lawv mus txais nyiaj los txhim kho lawv lub teb lub chaw, es lawv tsis txhim kho, lawv cia li muab yuav lawm na. Ces cov teeb meem yog cov no, mas lub teb chaws Nplog thiaj li yuav yog ib lub thiab. Rau qhov nyiaj los poob peev, yog koj lub teb chaws sawv tsis tau ces tsis muaj lag luam, lag luam tuag zuj zus tsis muaj ces lub teb chaws sawv tsis tau, nyiaj los poob nqi, ces kev noj kev haus los tsis xwm yeem, mas muaj ntau yam li no, ces tej no yog tej uas qhia txog cov uas pej xeem yuav sawv tawm tsam nom tswv. Mas thaum kawg no thiaj li muaj cov teeb meem zoo li no. Thaum kawg no thiaj li yuav muaj kev tshaib kev nqhis, thiaj li yuav muaj tub sab tub nyiag. Thaum luag ua li no tuaj lawm ces nom tswv tsis muaj kev tswj hwm lawm, ces pej xeem kuj tsis yog ib co pej xeem zoo zoo thiab. Ib txhia lawv kuj sawv tawm tsam nom tswv, ib txhia lawv kuj sawv tuaj mus tsoo tej taj laj, tuaj mus tsoo tej kiab khw, tuaj mus tsoo tej tsev uas muaj kev noj kev haus, muaj kev lag luam, pom yam twg zoo cia li khaws xyeem yuav lawm li. Cov neeg uas lawv muaj txiag nplua nuj los pej xeem cia li tuaj mus tsoo, ces muaj ib txhia ces cia li sawv ua tub sab tub nyiag, muaj ib txhia cia li sawv tuaj mus tsis lees cai na. Pom yam twg zoo los cia li muab lawm li, rau qhov tias neeg coob dhau lawm, tas phab tas pheev li lawm. Ces tub ceev xwm tsis pom qab yuav ua cas, nom tswv tsis pom qab yuav ua cas, mas lub teb chaws thiaj li ua voj ua viag. Ces lub ntiaj teb no nws yeej ua voj ua viag, muaj teeb meem ntxhov quav niab li. Ces tsis yog tej teeb meem no xwb, kev nkauj kev nraug, kev tsis ncaj ncees, kev mob kev nkeeg, kev tshaib kev nqhis, teeb meem ntau yam ntau tsav thiaj li yuav tshwm tuaj mus. Ces Vajtswv cov me nyuam yuav tau txais tej kev txom nyem ntau tshaj li lwm cov, vim hais tias Vajtswv cov me nyuam yog cov uas nws tsis tawm tsam leej twg na, ces nws muaj yam twg yam dab tsi zoo, luag yuav tuaj ntawm txoj kev tsis ncaj ncees, yuav tuaj cia li tuaj muab kiag mus lawm. Rau qhov neeg coob dhau lawm ces ib tug muab ib qho, xws li koj muaj ib pab npua yom, luag cia li muab uas tuaj muab uas ntes tsuag tsuag, xyov neeg coob li coob, thiaj pig pig pog poog tuaj es xyov tus twg yog tus ua li cas, ib nyuag pliag xwb luag mus dhau plaws ntshiab vog ces yus tej npua lawm tag, tej qaib lawm tag. Luag mus dhau plaws ua cas yus tej nyuj tej twm ua cas mus lawm tag. Yus yeej tsis pom qab yuav ua cas rau qhov luag muaj pua tawm leej es yus muaj ob peb leeg nyob ntawd xwb, yus yeej ua tsis tau li cas. Mas txawm yog yus tej vaj tej tsev, tej zaum yuav muaj kev tsis ncaj ncees los ntawm txoj kev quab yuam. Tej txiv neej yuav tuaj quab yuam yus tej poj niam deev, quab yuam yus tej ntxhais, yuav nyiag tib neeg coj mus ua kev phem kev qias, ntau yam ntau tsav ua rau tib neeg lub ib yam li tsis muaj kev, yog yuav hais ces tsis muaj kev ncaj ncees lawm ne, ces tsis muaj leej twg nrog yus hais ne, ces yeej kawg quaj ntsuag, yeej kawg zam txim. Txawm yog li no, yuav muaj ntau yam mas twb tsis paub hais tias xyov yuav tej xwm txheej dab tsi yuav tshwm tuaj mus. Qhov peb yuav muaj yeej yog txoj kev thov Vajtswv kom peb nyob ze Yexus. Vajtswv yeej tsis txhawj yuav kho lub teb lub chaw, tiam sis lub ntiaj teb no Vajtswv tsis kho ntxiv lawm. Lub ntiaj teb no Vajtswv yeej hais meej yuav los mus puam tsuaj. Peb tib neeg txawm yog peb yog cov ntseeg Yexus, peb lub cev no Vajtswv tsis tiv thaiv lawm. Ces qhov peb yuav tau tswj peb tus kheej, ces yog kom peb txhob nrog luag rau tes rau txoj kev tsis ncaj ncees, txhob nrog leej twg rau tes rau txoj kev mus sib txeeb kev noj kev haus, mus sib txeeb kev vam meej ntawm ntiaj teb no, tsis txhob nrog leej twg sib txeeb kev muaj yeej, mas yuav tsis ncaj ncees rau yus npaum twg los zam txim xwb. Vim li ntawd yus muaj tej ntxhais zoo nkauj, luag tej cia li muab cab loo lawm, xyov nws mus zoo los mus phem, tsis los lawm. Leej twg koj yuav mus hais rau leej twg, koj mus hais tub ceev xwm, lub ntiaj teb ua vaj ua viag tub ceev xwm los tsis khoom li lawm. Teeb meem ntxhov quav niab, yus poj niam luag muab cab hlo lawm, xyov luag coj lawm tsheej hmo, tos yus mus pom, tej zaum nws twb tsis muaj txoj sia lawm, tej zaum nws rov los txog los nws twb tsis zoo yuav lawm. Mas yuav muaj ntau yam ntau tsav vim li ntawd. Yog peb tsis nyob ze Yexus, ces tej teeb meem no muaj feem raug rau yus. Tiam sis nyob ze ntawm Yexus txoj kev thov Vajtswv, es kom peb raug cov teeb meem, yog yus tuag los tuag tshaib xwb, tuag dej xwb, tuag los ntawm qhov tshav ntuj kub dhau lawm tuag, lossis tuag los ntawm qhov vim yus qhia Vajtswv txoj lus, qhia txog Yexus kev cawm dim, ua tim khawv rau Yexus es luag tsis pub yus ua, es luag tawm tsam yus thiab luag tua yus xwb, mas yuav tsum yog li no xwb. Txawm li ntawd los Vajtswv yeej saib xyuas Vajtswv cov me nyuam zoo zoo. Vajtswv yeej tsis pub tej kev uas phem phem los raug rau, xws li uas tej kev mob kev nkeeg phem phem yom, tej kev phem kev qias, tej kev lim hiam phem tshaj plaws los raug rau. Ces tej ntawd yog yus nyob ze na, nyob ze Vajtswv na, es tej ntawd thiaj tsis raug. Txawm yus txoj sia yuav tu los tu los ntawm qhov vim yus ntseeg Yexus na. Ces cov nws tuag tshaib los vim nws ntseeg Yexus, ces nws tsis muaj cuab kav yuav mus nyiag noj nyiag haus, ces nws thiaj li cia li tuag los ntawm qhov txoj kev ncaj ncees. Nws txawm yuav tuag dej los vim nws tsis mus nyiag, nws tsis mus quab yuam leej twg kom tau dej haus, ces nws tsis mus txeeb qhov twg, ces nws thiaj li ua ib siab tuag dej. Lub sij hawm zoo li no yuav muaj coob coob tus yeej tso kev txhaum tseg tag, yeej nyob rau neeg dawb huv, txuas tau rau Yexus, tiam sis vim nws txoj kev ntseeg tsis loj yom, ces nws mus muab tsis tau tej uas Vajtswv muaj nyob hauv ntuj ceeb tsheej los rau nws, ces nws thiaj li yuav tau ua ib siab tuag dej, yuav tau ua ib siab tuag tshaib, tuag nqhis, tuag tshav ntuj kub, thiab yog nws rau rau siab qhia Vajtswv txoj lus, ces cov uas tom ntej no na, cov nyob hauv tshawj koom haum, lawv yuav pom hais tias yog ntseeg li ntawd xwb ces pab tsis tau, ces lawv yuav tawm nrhiav Vajtswv li tam sim no peb tawm nrhiav Vajtswv. Mas thaum lawv tawm zuj zus, ces cov uas muaj meej mom uas ib txwm tuav tej koom haum ntawd yuav yog cov ua teeb meem, rau qhov lawv ntseeg li no ne, lawv ntseeg hais tias thaum Yexus hais tias, kuv yog tsob txiv hmab uas tseeb, nej yog cov ceg txiv hmab, nej yuav tsum txi txiv no na. Ces cov tshawj koom haum ntawd mas thaum lawv muaj ib lub koom haum ntawd mas lawv xav hais tias cov thawj coj yog cov ceg uas txuas rau Yexus, ho cov tswv cuab yog cov txiv lawv txi no na. Ces yog peb tseem mus qhia Yexus rau cov tswv cuab ntawm tej pawg ntseeg, ces lawv pom tau hais tias peb yuav txi txiv, peb tsis mus txi dua lwm cov es peb yuav tuaj de lawv tej txiv no yom. Ces lawv lub ncauj tsis hais tej no tuaj, tiam sis lawv lub siab tsis kheev. Ces vim yog li ntawd, thaum lawv ib tug ntseeg tawm los mus nrhiav li peb nrhiav no, ces yog yus nyob lub tshawj ntawd los lawm, ces lawv pheej sib xav hais tias yus mus de lawv tej txiv uas lawv twb txi lawm no na. Ces lawv tsis nkag siab hais tias Yexus hais txog cov txiv yus txi yog kom tso kev txhaum tseg coj Yexus tus yam ntxwv no na. Thiab lawv tsis nkag siab tias txhua txhua tus yog cov ntseeg ces yuav tsum mus txuas rau Yexus, ces lawv xav tias lawv cov tswv cuab ces yog los mus, yog lawv cov txiv uas lawv txi. Ces yog cov tshawj uas tswv cuab coob ces lawv ntseeg hais tias lawv txi txiv ncw no na, ces lawv mus saib li no lawm, mas lawv thiaj li yog cov neeg uas tawm zuj zus ntawm lawv tej tshawj pawg ntseeg mas lawv thiaj pom hais tias ntshe lwm tus tuaj de lawv tej txiv no ces qhov no yog qhov teeb meem na. Ces thiaj li lawv thiaj muaj kev kub ntxhov rau lawv, lawv thiaj muaj kev sim siab ces lawv thiaj zoo li tsis txaus siab li no na. Ces lawv txawm qhia npaum twg los tej tswv cuab tsis nyob lawm, tej tswv cuab tsis nrog lawv lawm, tej tswv cuab khiav tawm lawv rau qhov lawv yuav nrhiav Vajtswv tiag tiag lawm no ne. Ces lawv cov meej mom ntawd pab tsis tau lawm, ces lawv thiaj li los ntawm txoj kev uas meem txom, txoj kev uas npau taws, ces lawv thiaj li ua raws li thaum ub cov Falixais lawv ua rau Yexus tag, ces ua cas es Yexus cov thwj tim tseem rov qab sawv qhia qhov tseeb thiab, ces yog qhov tseeb ntawd mas neeg ua zoo mloog ces neeg nkag siab ces neeg mus rau qhov ntawd ne. Ces tam sim no mas tib neeg tsis tau txom nyem ces tib neeg tsis tau nti, tsis nti tawm na, ces tib neeg pheej sij tseem nyob tseem dai ntawd. Tiam sis txoj kev txom nyem los mus no na, ces yuav muaj tej kev mob kev nkeeg uas yog nws tej kab mob uas nws tawm tuaj tom ntej no na. Hu hais tias koj thov Vajtswv tha ma das na, koj lam tau lam thov xwb tsis zoo lawm, koj nrhiav tshuaj xwb, tshuaj ntiaj teb xwb tsis zoo lawm, yuav tsum yog thov Vajtswv xwb. Ces tus uas los cuag Vajtswv es tso kev txhaum tseg lees txim tag ua kev cai raus dej hauv Yexus lub npe txais Vaj Ntsuj Plig tus ntawd dim lawm, thiab nyob ze Vajtswv ces dim lawm. Tus tsis ua li ntawd nws yuav dhau mus lawm tiag. Ces cov neeg pom seem no ces lawv yuav los zuj zus los mus ua qhov kom yog raws li Vajtswv phau ntawv. Rau qhov thaum kawg no Vajtswv yuav ua txhua yam txhua tsav kom Vajtswv cov me nyuam muaj feem los rau ntawm Vajtswv ntau li ntau tau. Dab Ntxwg Nyoog yuav ua txhua yam txhua tsav kom Vajtswv cov me nyuam plam ntawm Vajtswv poob rau txoj kev puas tsuaj kom ntau li ntau tau. Ces tej xwm txheej no thiaj li ntxhov quav niab mus li no, mus txog qhov uas kev tsov kev rog yuav loj txog qhov hais tias thaum peb pom lub nroog Yeluxalees raug puas tsuaj, es lub tuam tsev tam sim no nyob hauv lub nroog Yeluxalees yog lub thaum ub Yexus pheej sij mus qhuab qhia rau ntawd na. Es Yexus hais tias thaum Yexus rov los txog ces lub tsev ntawd tej tsev ntawd tsis muaj cov ob lub pob zeb twg tseem yuav nyob tau ua ke, rau qhov hais tias vim lawv tsis ntseeg Yexus, vim lawv tsis txais yuav txoj kev cawm dim, vim lawv tawv ncauj, ces Vajtswv tsis tiv thaiv lub teb chaws Yixalayees lawm, Vajtswv tsis tiv thaiv lub nroog Yeluxalees lawm, Vajtswv tsis tiv thaiv lub tuam tsev ntawd lawm. Ces lub tuam tsev ntawd yuav puas tsuaj, yuav ntsoog tag li lawm. Mas cov yeeb ncuab no mas yog lwm lub teb chaws yuav tuaj tua, yuav tuaj tsoo lub teb chaws ntawd. Ces thaum peb pom lub teb chaws ntawd puas tsuaj tag li no ces kom peb nkag siab hais tias Yexus yuav los sai sai li lawm. Ces tej zaum dhau plaws ntawd ces twb los li lawm. Mas tam sim no nws kom peb cia li saib xyuas peb tus kheej, peb txhob txhawj txog lwm tus, kav tsij soj ntsuam yus tus kheej kom yus ua haum Vajtswv siab, kom yus muaj feem rau ntawm Vajtswv, kom tej teeb meem no txhob paug rau yus xwb. Es yus tuag los tuag los ntawm txoj kev vim yus los ntawm txoj kev ncaj ncees ne, tuag los ntawm txoj kev uas yus ntseeg Vajtswv ne. Mas txawm yuav yog li cas ntxhov quav niab npaum twg, txhob tso txoj kev ntseeg tseg na. Vajtswv txoj lus yeej qhia na, txhob tso txoj kev ntseeg no tseg. Es txhob hais tias mus yuav txoj niag kev ntseeg uas lam tuav lub niag npe ntseeg Yexus xwb mas peb yeej paub hais tias mus tsis txog Vajtswv ne. Ces txhawb zog rau txhua leej txhua tus kom lim xeeb hlo rau txoj kev thov Vajtswv, lim xeeb hlo rau txoj kev lees txim, lim xeeb hlo rau txoj kev sib pab sib hlub sib haum xeeb, lim xeeb hlo rau txoj kev zam txim rau tus uas ua txhaum rau yus, zam txim rau yus tus uas tsim txom yus, zam txim rau tus ua yeeb ncuab rau yus, zam txim rau tus tib neeg uas tsis tsim nyog zam txim hlo li. Es saib ntsoov mus rau Yexus peb thiaj muaj yeej li lawm xwb. Ces muab txoj lus no los txhawb peb zog me ntsis, ntsig txog tej tej teeb meem tej xwm txheej yuav tshwm los mus no es kom peb npaj peb tus kheej. Txhob xav hais tias yuav tso tso siab tseem yuav mus npaj tej lub lag luam kom loj zog ntxiv lossis tseem yuav mus khwv nyiaj kom ntau tshaj ntxiv. Kuv qhia rau nej, tam sim no yus tsis nrhiav teeb meem los teeb meem los txog ntawm yus taw rooj lawm tiag tiag na. Ces koj khwv tau ib nyuag qhov, tiam sis tus dab ntxwg nyoog ntawd yuav ua kom muaj dua ib qho teeb meem tuaj xa ua nws yus qhov nyiaj ntawd ploj ntais mus lawm. Koj mus tiv ib qho nuj nqis, niam dab ntxwg nyoog ntawd yuav ua rau kom xyov yus ua yus li cas yus tseem ho tiv nuj nqis tsuas muaj tiv ntau zuj zus xwb. Nws zoo ntawd na. Ces kom hais tias yus txhawj yus ntshai ces yus siv siv zog nrhiav nyiaj them nuj nqis ces yus yim huab muaj teeb meem, ces yus yim huab nrug deb ntawm Tswv Yexus ces yus cia li ua mus ua tuaj ces muaj feem yus yuav plam ntawm Vajtswv xwb. Txhob quav ntsej tej no, kav tsij muab txhua yam yus muaj txawm yog nuj nqis, txawm yog teeb meem yam dab tsi, yus lub neej tag nrho puas yam puas tsav muab fij rau Yexus. Es yog yus ua tau li cas kav tsij txaus siab li ntawd. Tsuav yus tseem muaj mov noj, tsuav yus tseem muaj ib qho dej haus, tsuav yus tseem muaj khaub ncaws hnav, ces kav tsij txaus siab li ntawd. Txhob mus phov phov, txhob mus ua loj ua lug rau lub ntiaj teb no. Yeej tsis muaj dab tsi zoo nyob ntawm lub ntiaj teb no li lawm os cov kwv tij nkauj muam. Mas yog li ntawd rau siab thov Vajtswv. Peb tuaj sib txoom ua ke no yog peb tuaj rau siab thov Vajtswv, sib koom siab thov Vajtswv ntag. Ces lub sij hawm no thov kom cov lus no yog cov lus quab ntuas Vajtswv cov me nyuam xwb. Peb tsis tau tham txog txoj kev phem ntawm ib leeg twg, peb yeej tham txog txoj kev yuav ua cas thiaj ua qhov yog. Qhov yog thiab qhov tsis yog ces yeej yuav muab tham rau sawv daws kom paub hais tias yuav tsum ua qhov yog, qhov tsis yog ces txhob ua na. Tam sim no yog lub sij hawm peb yuav tau nkag mus rau txoj kev thov Vajtswv, ces nej ib tug tawm suab coj peb thov Vajtswv.